Hello, hello guys. Tuni date 29th July 2026. Lamkhong phung. Hichea Lamkhong phung hi, aphung hi khuti let behseh pon. Aga hi pum ni seh seh a. Tuni kalou le. Alet thei dan a chu chi khutcham kong ahi. Di mei e chi pa hi. Tin kong. Khutcham kong. Chai va, ni hi alet thei dan a hi. Video na mu hi neo mei thei hi in. Alet thei dan a chu vannoi chi chi. Ha? Alba hin koi ta. Khutcham kong hi, tin kong hi. Si va ta chu, tin kong le ali. Dimset jing. Ha, tua hi kan neh diu hitan. Cha, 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 na behseh, behseh. Gollhang Albert in an lo hi. Hal, ha am na lo dan. Ha tho e, gi mo mo e, ka phung hi, chi hi hin kum khat cha ga kha lou hin. Tukum hi apat na. Ga nalai keiho ga chen lut le ga bei pei hi phung hi khuti tah len behseh hin ahipoi. Kum li, kum thum kum li dan ahitai sei dan hi. Tukum hi ga pan pan. Anasat dan nan chu nasa mong mong. Hai phung jong mo. Hai jong ga mong mong ka neh chau ta sia chai lang hita. Hai phung jong len a, len chu ho hai len te. Chu ho. Kerosene am poi. Chu hai len te hi in, chu hai len te. A hai jong kichai ta. Tua hi. Ka neh diu ahitai. Yang, tua chu. Amu ho ka bol lai tau hi in. Amu let thei dan dan chu. Hiti ho hi ta na hi. Amu let thei dan lhum kei kei jing kijoh le jat kikhong tan tem bazaar la. Te chu min in pi nei. Kan chu na pi nei. Ka jo da he la. Sa mu jong let thei dan dan chu. Ka ti je. Khutcham kum thung dim, dim ta hela. Choi na ta ba. Ai cho. Chi thei ra me na chi ka na. Tua ka ladoh lai tau ahi in. Tua, as. Tua hi bak, khutcham kong khat. La mi jong khutcham kong khat ka kipe ta in lhang te. Chang khat dimset kit ta. Tua khat kan lah be kit ding. Tua kan khat kit ding ahi. Ana sai na. Ana sa behseh ta na hi. Wah, hiche thum ka lodoh uvin pum khat seh seh hiche thum gei. Hiche khutcham kong hong le alet thei hin, hiche khutcham kong len pen pa hi in, abana chi hi in, abana chi hi in, hiche khutcham kong, hiche sanga neo jep kha pa hi in lhang te ka pe u ahitai. Hai, tua pum khat kikhe kit nailou, chu khu. Pum khat khe nailou, hiche pum neo pa hin, chu alet, alet kit. Ahi in. Amu ho chu na pai mang than ta mo. As koi hun tong khat ve kihon le tuia tui chu mi no. Amu jong kho i hon min se dai le i chi al tuia tui chu mi al that. Mall crowd zat. Tua hi mi jong kan hop tauvin. Tua hi ka hop be kit diu ahi in. Jo chen koi ta kin hom nga. Ta ta. Mi hop lhing soh kei di. Kheng khat jong na choi be a pha lou ham.